Am pwdin heddi, fi'n mynd i dangos chi fel i wneud galette ffrwythau hafaidd. Perffaith am amser hyn y flwyddyn. Am galette ni heddi, fi'n mynd i defnyddio mefus, blueberries, mafon a rhyw bob o'r ardd. Fi wedi twymo'r jam, a nawr fi'n mynd i rhoi bach o blawd mewn i tywhau. Fi wedi cymysgu'r ffrwythau gyda'r jam yn ofalus i wneud yn siŵr bod y ffrwythau dal yn gyfan. Chi gallu wneud crwst eich hunain neu defnyddio un parod a torri fe mewn siap cylch. Fi wedi cadw'r ffrwythau yn y canol a nawr fi'n mynd i rhoi bach o wy rownd yr ochr. A nawr fi'n mynd i plygu'r corneli drosodd. Fi'n mynd i rhoi bach o wy rownd yr ochrau to. A wedyn bach o siwgr dros y ben. Fi wedi gwneud crumble syml fan hyn gyda bach o cnau a fi'n rhoi hwn arno hefyd. Mae hwn yn barod i'r ffwrn nawr. Fi'n mynd i pobi hwn am tua 20 munud tan bod e'n neis o brown. A dyna chi, galette hafaidd hawdd. Perffaith gyda hufen neu hufen-ia.